Ya Allah, itu film sedih amat. Gue jadi inget itu film, ya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Assalamualaikum. Ya, Assalamualaikum. Mana sih nih? Nggak dibukain. Nya, nya, body body home. Apa ya bahasa Inggris orang yang ada di rumah? Ah, bodoh ah. Nya, nya. Ah, coba aja aku lihat di jendela. Ngapain sih Nina? Buset, gelap banget. Apa gua terabas aja pakai keahlian gua? Bukan. Nah, ini nih. Nyama tadi nggak dibukain. Bukain apaan sih Rosita? Orang gue lagi nonton film. Nyama dakor terus. Kenapa sih? Sirik aja, lagi nonton drakor. Udah sana masakin, lapar nih. Udah sana ganti baju dulu. Ntar kalau kotor gue capek nyucinya. Iya, iya. Asik, waktunya makan. Asik, kita makan, kita makan. Buset, kosong. Mana nih lauk? Nyak, agak masak ini kali nyak. Emang nih, udah tuh si Nyak udah kegila-gilaan drakor emang tuh. Oh, gua harus cari solusi ini nih. Aduh, sama siapa ini cari solusinya? Ah, Nyak, gua udah nggak sayang lagi sama gua. Udah, aku kucing aja. Ngencing, ngencing, ngencing. Lah, Pok, apa ono si Sita? Nah iya, tumbenan anu bocah mewek. Yuk, samperin yuk, yuk samperin yuk, ayo samperin yuk. Apa itu bocah ya? Lah, ngapa lu Ita? Nyacing. Apanya lu sakit? Enggak, malah seger buger. Lah, terus kenapa? Nyacing, sekarang sama Ita mulai cuek. Tadi Ita pulang sekolah nggak dibukain pintu, malah Ita lapar lagi nggak dimasakin. Minta dimasakin, malah nonton drakor tergila-gila deh, Cing. Oh, itu sedih. Ya ilah, kesian amat lu Tak. Yaudah ntar makan di rumah Cing. Lah, kok Bu Rete begitu ya? Perasaan Bu Rete kan orangnya care banget. Ya ilah Leha, Bu Rete kan kaya, masa kere? Ya ilah Pomena, care, po, care, perhatian. Terus gimana ini Bu Rete? Apa kita samperin aja? Boleh, disamperin aja. Yuk, yuk, yuk. Udah dah, Pak, sekarang begini aja. Kita ke rumah Cing Mina dulu. Encing-encing mau ke rumah Nyalu dulu. Mau ngeliat Nyalu kenapa? Iya nggak, boleh, Ha? Jangan sana Gi, makan di rumah encingnya. Makan ini dah. Assalamualaikum. Dah ini rumah serem amat ya. Mpok, jadi takut ini. Ya ilah, dikata masuk rumah hantu kali. Sedihnya ya. Astagfirullahaladzim. Bu Rete, Bu Rete, Bu Rete kenapa? Annyeonghaseyo, Deleha. Hah? Oyong? Kok dia tahu gue nyari Oyong? Apaan sih, Pomina? Lagi Bu Rete ngomongnya. Ribet-ribet aja. Kenapa disalangin laba-laba gini, Bu? Pok, benerin, Pok, benerin, Pok. Ah, ini ribet amat lagi dah ah. Ini lagi, ya elah, ini lagi anu ini susah amat tadi ah. Nek, gamsamida. Nek, gamsamida. Apa sih dia, Pok? Nek, gamsamida. Iya. Nek gamsamida. Nek gamsamida. Nek gamsamida. Nih. Ret, Bu Rete, ngomong apaan kau? Wah, ini mah nggak selesai lagi nih, gara-gara nonton drakor mulu. Jadi begini nih jadinya. Iya, kok segala drakor dimarahin? Bener Ila, Bu Rete. Rosita sampai kelaparan nono. Bu Rete nonton mulu. Kasihan itu bocah. Iya, Pomina. Si anak gua kemana ya? Aman Bu Rete, Rosita udah suruh ke rumah buat makan. Ya Allah, kasihan banget ya sama si Sita. Kalau boleh saya kasih saran nih ya Bu Rete, boleh nonton drakor, tapi jangan lupa segala-galanya, tahu waktu. Iya deh Leha, gue udah kecanduan. Susah banget ngilanginnya gimana ya Leha? Tolongin gua apa? Ret, Pomina, jadi dia ikutan nonton. Drama Koreanya rame lah. Yah, Pomine jadi ikutan korban drakor. Ya elah. Nih, gini nih. Tolong ya dikit. Ya. Aduh. Gini nih Bu Rete. Sekarang Bu Rete harus kudu janji dulu agar berhenti dari nonton film drakornya. Laho. Assalamualaikum, Bu Rete. Ayah ada info baru nih. Ada film baru, Bu Rete. Paket langganan Bu Rete kan udah habis. Kudu top up lagi, Bu Rete. Ada empok-empok, hehe. Nah, gue tahu nih sekarang dia nih. Biang kerok ke dia ini nih. Biang keroknya. Bener juga lah. Ternyata Reni yang ngojok-ngojokin Bu Rete. Lah, ada apa ini? Gini Po Reni, Bu Rete semenjak ini lagi kecanduan sama drakor. Kita juga nggak tahu dari kapan. Pasti kan ada yang ngomporin. Hehe. Iya, empok-empok. Awalnya emang ayah yang ngasih tahu Bu Rete. Sekalian dah tuh. Saya jualan akun. Lumayan, Pok, buat jajan bocah. Emang paling berani nih si Reni emang. Emang paling berani lu. Kurang ajar lu. Diam Bu Rete. Udah lah, Diam. udah lah, Diam. Liatin lu. Awas lu. Udah lah, diam lah. Itu lu. Udahlah, udah. Emang gua yang salah. Si Reni cuma dagang. Udah, nggak usah. Udah, nanti saya cari deh info gimana caranya biar Bu Rete berhenti kecanduan nonton drakor. Betul itu.